Kapahohomba, tabulay maparinggotta, tapuji matuhatta, merete mehta siap buku ede 527 ayat sar dohotul. Mar hite-hite guarne di bata ama, dohot guarne anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarne tod di porbadia, nat mapalangit dohot tanon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohak ku Jehova, ninna ibana do, haholongon saling-liling na ubahen makholong iho, ibahini utaiti ho mahite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogon hasatu dosan, naso marmula naso marujung, ibarbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasesani dosa, hati goran dohot hangoluan saliling-lileng na dihami, asimaroham lehon mai dihami, saya sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim asal
lului hami pangurupion sian o moloro pangujunan tu hami say pahot marohanami asa tung persea hami di hatam doho di bagam asa jupang hami hasonangan saliling-liling na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji Tuhatta maridde mahita. Batik nilihita di Minggutas Darion iman surat di Tolu Musa ayat 10 sia do 10 lalu. Dungi buaton ni sada bawa nayas masongoni hisap jala udung-udungi rodusude ulauta dohot jolma akkanadi bagasan dohot tahe jolmana majama holi-holi inamate manang halak na binunu, manang halak na mate, buti manang hinombor atong rap mangidugo mahita tu debata, ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hombar tepat ini. Amin. Tahu itu hatta merid di mahita. Bima rohatta diadopani dibata laho manopo sidosatta martayang mahita. Ale Tuhan debata pargugun suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroha mida hamatian di pardosa mulak manian parjahati tumarikot dalanna asa manguli ibana ido dipangido roham alani
ubahan dipangido hami, sa sudati ma toru-torum asa unang mangonay tu hami, sa isesa sudedo sa nami, asa mangulo hami, ibagasan asiniro hami. Sa ipargugoy mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigima baga-baga taringot sa sanit-satta. Mula tungadong manangise na mardosa, adong do pangodian di amay ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohay, dala ibana do pardenggan taringot tu dosatta, alain dada holan taringot tu dosatta, doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasa ngapon mari di batana di gijang. Amin. Tabuji tuhatta, mari di mahita. Tatangihon ma hatan di bata turpuk epistel di minggu patuluhon dung triratis iman atas surat di pesalmen ono plonom ayat sada satu sia marsikat soring mahita majahasa sian hami ma ayat na parjolo marolo polup tu di batama ale sandok tanoon dok hamuma madok di bata tung nasokal do akka pambahenanmu binahen ni hati hinatibul ni gugum ikon marsobba tuho akka musum Robe mahamu mida akka pambahenan ni di bata tung nasokal do pangarajayon na di Malaysia. Di pauba ibana lauti gabe mahir. Mardalampat do nasida mangaripari batang aiki. Marlas ni roha do mita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai marhite-hite agogo unnay. Say mangaranapi mata na tu akka bangso asa unang ipagijang akka pangguturi dirina sela. Puji ma debata nami, hamu ay akka bangso, jala patuloyon hamu masuara puji-pujian. Iba na mabahin dosatta mangun, teladang diluas, tota tarsuladit, ido sahatna, martua do akka na tumangihon hatan debata,
dan lapyoksa. Amin. Tabuji tuata meredehita 762. Katidakon maha porsyautai, songon nah tindakon di dongata saha porsyaun di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, bata jahuba, lapar guna satu dosa, natma pelangi kehutan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata jahuba nasa sadai, iman timun si Maria, naga bigawe syaton di horbadia, andorang Tuhan. Ida tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matarpadal na ibana di hao pinorsila na tuat ibana toro dung gitanom na mula mangulo diari patuluhon na manay ti surgo lau hundur husyam di bata Jehova amanay parkuko na suatu dosani disima imana payamulak sogo tutanaon manguhumi halat na manghulu dohot na mate. Au porsea di ton di korbadia, jalarong sada huria nabadia, huria tofan halak Kristen akka nabadia, dohot hasan di dosa, dohot dihatai naman to, mulak mangulu sugot dangi halak nang mate, dohot hangaluan na surat sudah. Amin. Shalom.
Horasma dihita saluhutna ruas amanami inanami nan hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma Tuhamuna saluhutna. Tapai ihud ma tikting na maragam na di bagasan samingguan di huriata. Nomor sada guarni minggu ta sadarion minggu patuluhon dung trinitatis jalan agabe topik ni minggu ta sadarion ima mangulahon nadenggan tu saluhut halap. Dua, mamuka di hari Minggu tanggal 10 Juli 2022 nanang roh dan be dicetak tata ibadah parmingguan di stensilan songon naung somal gabe marhite slide ma acara ibadah ditampilhon alani pinangi doma tu saluhut na ruas asa mambuan buku ende dohot Bibel strip Alkitab be. Nomor tolu tu minggu tanggal 10 Juli 2022 nanaing roh di Patu Pahuriata do permingguan variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 16.30 WIB. Alani ria mahita mandohoti permingguan ni tarlumobi ia nakon nami remaja naposo bulung dohot ia nakon nami parguru malua. Nomor 4 molo adong tapatupa pelian di permingguan di bagas tabe akar ruas nasomboy mandohoti permingguan di gereja tapasat ma tu situa wek tabe manang nata kirim tu rekening di huria di nomor nadong dison atas nama Gereja HKBP Immanuel BRI Cabang Iskandar Muda. Dung ta transfer tak kirima bukti transfer tu sinta wek tabe jala boy mai daftar di tikti minggu nanang roh. Nomor 5 sadarion minggu 3 Juni 2022 marpelian tu jolodo hita bahen tu pakta tu ulaun diakonia sosial ni huriata dohot tu pusat HKBP Lasma rohata manupahi ulauni. 2 tu minggu 10 Juli 2022 nanang roh marpelian tu jolodo hita bahen tu pakta tu ulaun hatopan HKBP dohot tu haperluan distrik Lasma rohata manupahi ulauni. Nomor 6 mamuka di hari Senin saat hari Jumat tanggal 4 saat tanggal 8 Juli 2022 Borhado Pandita Resort Pendeta Alde Maksima Junta STH MM mandohoti ulaun pemberdayaan transformasi konflik maringanan di Seminarium Sipaholon Tarutung. Pitu tu minggu tanggal 10 Juli 2022 nanang roh di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do pertukaran mimbar strip Parjamita dohot papungupelian di bagasan amplop tu haporluan distrik. Walu tikting paduahon naing manjalo pasu-pasu perbagason ma pangoli Julius Exaudi Suranta Pangeribuan SE anak ni Amata Benhard Pangeribuan tubuh ni Inata Masni Boru Guru Singa SE Sian Jalan Sealas nomor 54C Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Dohot Oroan Tita Olivia Sihotang SE Boru ni Amata R Sihotang SH tubuh ni Inata Evelina Delvida Boru Sibuea Sian Jalan Masjid Gang Rukun Pasar 10 Bandar Kelipa Huria HKBP Bandar Kelipa Resort Epipanias Tembung. Sakap pamasu-masuan di hari Sabtu sia Juli 2022 di HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sebrantas nomor 42 Medan. Sia Mardalan Maganup Situa Wektu Bagas Tabe
lau manosoi hita saluhutna ruas dohot parhalado taringat tu pelean bulanan strip tahun alani tu hita saluhutna ruas dohot parhalado nasom manggarar pelean bulanan strip tahun dope taingot ma lahum manggarar marhite sintua wita ganup 10. Guar-guar ni ruas naung pasahaton amplop pesta gotilon marhite koordinator ganup wek boima ideauta di lampiran penerimaan sementara amplop pesta gotilon. 2. Hombar tu dos ni rohan ni panitia dohot parhalado huria HKBP Emmanuel patu pauta do papungu pelian pau paton haperluan tu tahun kesehatian Imat tanggal 10 Juni, 26 Juni, 17 Juli, 24 Juli, 31 Juli, 21 Agustus, 28 Agustus, 10 September, 25 September, 16 Oktober 2022. Nomor 3, di minggu tasadarion napatu paun bazar makanan ima week 2 di patupa di teras ni gereja ta. Lasmar hata lahu memesan bazar na tapatupai. 4. Napatupahon bazar tu minggu tanggal 10 Juli 2022 horong ni wek tolu. Nomor 10 sada latihan kur. Di hari Selasa 5 Juli 2022 di Patupado latihan kur punguan kur seksi perempuan masuk pukul 10 siawib maringanan di gedung sekolah minggu alani pinangidoma tu sudi anggota ni punguan seksi perempuan asaria mandohoti latihani 12. Mamuka di hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 2 Juli 2022 berhad do punguan ina parari Kamis patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Parbaba Pasir Putih Samosir dohot patupahon ibadah padang nani uluhon ni Bible Pro Vera Florenina Tampu Bolon dohot Dewan Koinonia tatangnya konma asa denggan mardalan ulau ni jala hipas-hipas mulak muse tu huriat tahun 10 tolu boima tajahabe 10 opat nama jaboi partangyangan di huriata ima Rabu tanggal 6 Juli 2022 horong ni wek 5 dohot wek 2 masuk pukul 10 sia 30 wib alani ria mahita parhalado dohot ruas lau mandohoti pertanyaan ni jala jadwal naman jabu itu minggu nanaing roh boy mataida songon naung terjadwal distensilan wartawan nomor 15 boy matajahabe nomor 16 nomor sada seksi pegabaran Injil Boima Tajahabe. Nomor 2 seksi musik HKBP Emmanuel Resort Emmanuel. Dimulai pada minggu ini kami memberitahukan kepada jemaat HKBP Emmanuel Resort Emmanuel khususnya kepada muda-mudi gereja yang berminat untuk bergabung di tim musik variatif yaitu untuk mengisi formasi pemain bass, pemain biola, pemain drum. Bagi yang ingin bergabung dalam pelayanan dapat menghubungi pengurus seksi musik Saudari Nanda Borogultom dan Saudara Samuel Napitupulu. Nomor 3 program pelatihan musikalitas dan vokal. Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2022 di Patupas seksi musik Nihuriata pelatihan musikalitas dohot vokal tu sude tim musik variatif sude anggota song leader dohot sude pemain musik Nihuriata maringanan di
GSM lantai 2 Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, dimulai siang pukul 8 WIB. 17 Seksi Diakonia Sosial di Ganup hari Senin mulai pukul 10 walu Mardalan Dewan Diakonis Dohot Seksi Diakonia Sosial Nihuriata Mandulo ruasna Marsahit strip of name manangna di bagasan pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 10 walu. Panatua Gereja HKBP menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 4 Juli 2022 sampai dengan 10 Juli 2022. Panjang umur, sehat selalu, dan Tuhan memberkati. Hatani debata tu nama ulang tahun, sian pesamen tolu prepitu bindu opat. Jala halo mohon Jehovah, jadi lehonon lama tuho pinangidoni roham. Nomor 10 sia 20, 21, 22, 23, 24, Bema Tajahabe. Nomor 25, Ruasna Marsahit dirawat di Rumah Sakit Strip Tonga Bagas. Nomor sada P. Lumban Tobing Jemaat WEK 2 Pemulihan. Nomor 2 Nyonya M. Napitupulu D. Borusi Manungkalit Jemaat WEK 2 Pemulihan. Nomor 3 Nyonya Simanjuntak Boru Butar-Butar Jemaat WEK Onom Rumah Sakit Bunda Tamrin. Nomor 4 Sintua Dr. Andes B. Marpaung Jemaat WEK Sada C di Rumah Sakit USU. Nomor 5 Dr. Purnama OHL Simanjuntak Jemaat WEK Sada C di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Lampiran penerimaan sementara amplop gotilon hasil pelian tu jolo dohot hasil basar Bema Tajahabe. 2 Romawi keuangan Bema Tajahabe molotung adong nasalah di panuratan guar strip marga di jumlah hepeng Bema dititikon manang diralat tu minggu naneng ro. Nomor 3 Keuangan Panitia Pembangunan HKBP Immanuel Bema Tajahabe. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Saya dipatulus nasa program ni huriata jala di lehon mahapi hahi pason turuas namar sahid jala di lehon apul-apul turuas na di bagasan si taonon. Maluya tema dihita saluhuna, maluya tema dituhata. Martang yang mahita, Bapa yang terkasih, Bapa yang kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus, puji syukur kami panjatkan kepadamu ya Bapa, di mana hari ini kami boleh kembali berkumpul bersama saudara-saudari kami untuk beribadah di sini. Terima kasih Bapa atas waktu dan kesempatan yang Kau berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan, Kau masih memberikan kami nafas kehidupan. Engkau masih memberikan kami kesehatan. Engkau masih memberikan kami panjang umur. Terima kasih Tuhan, Engkau telah memelihara hidup kami dengan baik. Kami juga berdoa Bapa buat saudara-saudara kami yang pada hari ini tidak dapat hadir di sini. Tuhan, kalau mereka sakit Bapa, kiranya Engkaulah yang memberkati mereka. Engkau yang mengangkat sakit mereka agar mereka boleh beribadah di hari-hari yang mendatang dengan kami. Kami juga berdoa Bapa buat negara kami, buat pemimpin kami mulai dari presiden sampai yang tingkat yang bawah. Kiranya Engkau berkati mereka Bapa di dalam mereka menjalankan roda pemerintahan ini, agar negara kami aman dan damai.
Dan bagi kami orang-orang yang akan beribadah, terutama orang-orang yang minoritas, bisa beribadah dengan tenang dan damai. Begitu juga Bapa, kami berdoa buat saudara-saudara kami yang sekarang di dalam perjalanan rohani mereka Bapa ke desa Parbaba. Tuhan berkati mereka di dalam pelayanan mereka di sana, berkati aktivitas mereka Bapa. Begitu juga nanti Bapa ketika mereka pulang, kiranya Engkau juga yang mengiringi langkah mereka Bapa. Jauhkan mereka dari segala mara bahaya dan orang-orang jahat, agar mereka boleh sampai datang ke sini dengan selamat. Kami juga berdoa Bapa buat hamba-hamba Tuhan di sini yang sedang bertugas pada hari ini Bapa, mulai dari Bapa Pendeta yang akan menaburkan firman-Nya nanti, dan para panitia gereja, dan juga guru-guru sekolah minggu Bapa yang melayani anak-anak sekolah minggu. Tuhan berkati kami, berkati pelayanan kami ini Bapa agar berjalan dengan baik. Terima kasih Bapa atas segala berkat dan anugerah-Mu. Engkau memang Bapa yang baik Tuhan. Terima kasih atas kebaikan-Mu yang juga telah memelihara hidup kami Bapa. Kiranya Engkau juga yang memampukan kami Bapa untuk hari-hari yang akan datang, agar kami dapat menjalankan hari-hari kami ini dengan baik. Kami juga butuh pertolongan-Mu ya Bapa di dalam aktivitas kami yang akan datang, karena kami tidak tahu Bapa apa yang akan terjadi kepada kami. Terima kasih Tuhan. Engkau Bapa yang baik, Engkau Bapa yang sempurna. Kami tahu Bapa, Engkau tidak pernah menjanjikan kepada kami langit itu selalu biru. Engkau juga tidak pernah menjanjikan kepada kami jalan itu selalu rata. Tapi kami percaya Bapa akan selalu Engkau berserta dengan kami. Apa yang selama ini terjadi pada kami, semuanya itu bukan kebetulan ya Bapa, tetapi itu semua adalah rancangan-Mu. Karena rancangan-Mu itu bukanlah rancangan kami. Terima kasih ya Bapa. Engkau Bapa yang sangat baik. Engkau Bapa yang ajaib. Jangan biarkan kami Bapa berjalan sendirian di jalan yang gelap. Tapi terangilah kami Bapa dengan lentera firman, agar kami tidak salah arah dan salah jalan. Kami juga berdoa Bapa, jangan biarkan kami berjalan di jalan yang lebar itu, tetapi tuntunlah kami Bapa di jalan yang sangat sempit itu, agar kami tidak salah arah. Kami percaya Bapa, kami tahu Bapa Engkau sudah menanti kami di ujung jalan yang sempit itu dengan tangan terbuka. Terima kasih Tuhan, terima kasih Bapa yang baik. Segala puji syukur kami panjatkan ke dalam tangan-Mu Bapa. Kami bersujud di depan kaki-Mu yang maha kudus, karena kami tidak layak berdiri di hadapan-Mu. Hanya di dalam satu nama saja, Tuhan Yesus, Putra dan Roh Kudus, kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Kau Raja segenap alam, penguasa langit dan bumi ini. Engkau juga Alfa dan Omega, awal dan akhir. Terima kasih Bapa. Terpujilah nama-Mu mulai dari sekarang sampai Maranatha. Haleluya Bapa kami yang sangat baik. Amin. Tabuji Tuhata meredita senopa 470 langsung sembah tapasahat pilihan sadabi. Oh
dame ni debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi hita salhut na manginang. Hatani debata di mingguta di minggu patuluhon dong Trinitatis sadarion tersurat di Galatia bidu onom amukas yan ayat sada tolhasto ayat 10 songonon mahatani debata hujaha di tonga-tongatta tapa ihub-ihub bima di bagasan rohatta. Aleyak kadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamuak kanaung taruli di toddima pature-turehon ibana marhite-hite toddina labok alai matahod dirim sotung dohot ho tarujun marsirupan mahamu mamorsan akan adok-doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus ai molo di paburnang halak dirina hape so adong di ibana si paoto diri doi alai ganuk manakasi ulaun nabe dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradop pon na asing alai adong do diganup si porsanon nabe alai nama mudahon hatani debata tamaro taruli dinasa parsaulian ni napinodan nai unang hamulilu dangolo debata leaan ai iai disabur halak ido gotilonna ai nama nabur tu dagingna manggotil do sian dagingna hamagoan alai nama nabur tu toddina manggotil do siat toddi i hanguluan saliling-lilingna alai unang mamarnalu jahita mabahen na dinggan ay namanggotil do hita muse ditikkina anggo sopargale hitan waing atong bitsan sa dihari dope taulahom manadinggan di saluhut halak alai gumudang ma tudongata sahapor siaw ido sahat ni turpuki amanginang dongan sahapor siaw di bagasan Tuhan Yesus Kristus ditongan ni huria di parsawratta ditongan ni huria tahasi holido sudi hita boy di bagasan parsauran na gokdame jala sudi hita marsijakkonan di bagasan holong moloro hita nian tu tonga-tongan di bagas joro di tonga-tongan ni kapunguan molo di luaran hita di icaki anggo di gereja nian unang ma adong na mangicaki hita molo di luaran nian hita gok na pahata-hata hok kita alai molo di gereja nian sai unang ma adong na makata-hata hita molo di luaran hita di papulik-pulik hita sai di pasiding-siding halak kita alai di gereja nian di jakkon mahita di bagasan dame dohot las niroha molo di luaran nian tung macai gudang akan narudut nama bahen akka susah pikiran dohot roha alai di gereja nian sonang ma pakelalaan jala dang adong akka nahurang jala bui mardame sonang hita saliling di gerejaon ido harapatta ido anggona taparsitta jala ido anggona ideal taringok tu ngolu parhuriao alai kenyataan na di partikian sinuhaing dohot di partikian sinajulupe termasuk ma huria Galatia na jinamitaan ni si Paulus na tabiginak king di huria na parjolo sahat tu bagasan tikyope nunga gudang nang gabi akka hasurahan na parsauran na masa di bagas joro ni dibata di gereja nga masuk na sandurui molo dicagi halak kita di luar di bagas lebih-lebih dope honai cagak kita di gereja nga masuk benasiat duru itu molo ipapulik-pulik halak kita di luar dang rade dongan marsaur dot kita karena didok na marnidabuhi di gereja pe ngadong songoni gereja uposa muse molo di luar hita biasa hita misalnya dapo akka ica-ica rehe-rehe diperlakukan tidak adil ulu do gabi di gereja muse uparas yani alani do gabi sada singok-singok do hatani di bata nasahat tu hita di bagasan sadarion bohado tutu ngulu parhuriau ni natahirim nakingani boy do pe jupang hitai di partikian sinuai boy do pe amanginang adong akka halap bohon ni toddi na marsijakkonan do masih haholongan jupang di tonga-tonga ni huria boy dope adong akka parsauran na marasing sian parsauran na diduruan
jupak kita di tonga-tonga ni parsauran di bagas joro, manang nong sarupa do, manang nong gabi lebih ulum lam do, gabi usega parsauran di bagas joro on daripada parsauran na di duruni bagas joro. Gabi sada tugas do sada si panghusor-husorot do asa jupang songon natar surat diturpukon na mangina. Jala maulu tajahasian ayat sada satu ayat 10 ima gambaran ideal ngulu ni parhuriaon na ni hirim ni debata si patu pauta songon akahalak na porsia hita. Gambaran ideal dari persekutuan yang ada dalam gereja ada seperti yang tertulis di dalam Galatia 6 ayat 1 sampai ayat 10 ini. Na perjula manginang tabering ma diturupuk tahun didok molo tungadong tarsomong jolma mardusa. Di hati Indonesia didok kalau seorang kedapatan melakukan suatu pelanggaran bohadwa manginang molo taboto adong dongatta na mardusa. Taboto adong hahurangan di dongatta. Taboto adong hajahato di ulah dongatta. Somalna da sudi jeri-jeri tamenuduh buti ho salah Nabi Nehemia salah. Jadi sudi pitor neng menghakimi, sudi pitor neng menuduh, sudi pitor neng madok ho parsalah doho au sitong hera songoni. Tapi lupa hita falsafah dina menuduh dongan sada jari tudongan tulu tu hita. Jadi dang sembarangan kita menuduh. Semakin sering kita menuduh orang, berarti semakin sering juga kita menuduh diri kita. Dan jauh 3 kali lipat tuduhannya kepada orang itu juga kena kepada kita 3 kali lipat. Alanido didok diturpukon molo adong jolma tarsongom merdusa. Jika ada saudaramu kedapatan melakukan suatu pelanggaran dang jari-jari benon menuduh, dang jari-jari benon seolah-olah hita iya seni gabe naing menguhumi hita, dang pamurah-murahu hita amanginang mempersalahkan ibana. Apalagi mulu nung nga disadari ibana kesalahanna didok disi ikon pature-tureot tado ibana. Manangisi hita amanginang nahya berpengalaman songoni molo adong kesalahatta pitor sudi si bereng tu hita. Itu biasa di luar sana, tapi apakah juga itu biasa kita rasakan di gereja ini? Molo adong kesalahan ni parkur tersudi merung ungut. Molo salah paragedah tergaruk-garuk ruas, garuk-garuk tungdoh padita. Molo sara paksong leader terpati-pati pamereng nia karuas. Doakan asing. Begitu gampangnya kita untuk menghakimi, menjudge, bahkan gabe mempersalahkan halak na tarsomong mangulahon dosa manang adong hahurangan na. Amanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus buasa songoni kecenderungan karena memang na nidok ni nada suraton di ayat sadai ikkon naung taruli ditoddi mapature-turehon ibana marhite-hite toddi nalabok uhuk matahod dirim sutong dohot tu tarujun. Ini adalah suatu pekerjaan yang sangat-sangat susah. Ini adalah suatu tugas yang sangat-sangat berat. Idolana hea sahalak padita dibuam masahalak danak sian Papua. Memang adong do pikiran songon akan adi huta-hutai umura do arahonon adong do songon pikiran. Tapi sasitongna sebalikna boy do akan adi hutai gabe maul arahonon aladang adong disiplin di nasida adang adong pola pendisiplina di nasida gabe maul nasida arahonon. Dibuan sahalak padita mah sahalak sian Papua nang diajari jalan yang diarahon asa gabe sahalak na maju na modern jalan na berpendidikan luhut merhapor siaw. Alipat ditodang sangat ikinan yang mengajari dan aku tiap hari. Paling dosa sebulan di bana rotusi. Dungi di pasahak matuak ke pembimbing nang niajaran di padita. Beberapa lama Roma laporan saya nak ke pembimbing tu padita amang padita dang tolak behami mengajari anak konon. Puasa hanya jugulan nama olah narahonon, nama olah bimbingon. Habis energi nami holat tuson. Tapi kedak dan nasing gudang dobi siajaron nami. Usul nami emang padita dikeluarkanlah ini. Dipaulak mohon tuh tanah. Ay gabi korban dodak dan nasing. Dang boy behiba mamereng akadat dan nasing hola mamereng si seda-sedo.
marukkel mapadditai ujungna diulo ibana ma atong denggan tapaulak ma amanginang di perasaannya ka pembimbingi ngalas rohana sida ngamor bebeban nasida oddo salilingon na mabahen terkuras energi gabe tabbalo jatta tabba pikiratta alani las do rohani pembimbingi nga dangi sibe dak danak si bimbingoni na jugali alai di bagasa rohani padditai tangis ibana ini adalah kegagalanku di pasahat tu audak danakia sa ajarakku asa bui itadda ibana hasit tongan asa huarahon ibana tapi saya gagal. Memang jauh lebih gampang amanginang mengembalikan anak itu kepada habitatnya. Alatai tong ibana mengganggu di tongani persekutuan nang adong. Jala jujud do na masa di tonga-tongani ngulut ta songoni. Murah do menghentikan pangajarion panugunuguon. Mula memang tayo tong lilikian di mana ajar jaladang masuk tu rohana. Ipakaluar meh. Unang bedo hoti tupung wat tong. Haci ulu repot kita benoni gabidang buhi kita bergerak maju ido nah jut na masa di tonga-tonga ni ngulut ta amanginang alanido molo didok disi ekon na taruli di toddi ma pature-turehon ibana marhite-hite toddi na labok asa tabereng musi amanginang ngadi dia huriat tau ngadi dia keluarga ta ngadi posisi adong disi pribadi na taruli di toddi na buhi manugu-nugu di bagasan halap bohon. Tapi yang maju contoh na huriat ta HKBP. Molo adong sahalak sian parugamona asing marhamulian tu sahalak ruas ni HKBP. Mungkin di awal naido boy HKBP melayani marhiti akka pangulan dahu tikki marhiti parhalado. Diajari ma asa ditadda ahado ruhu ni Kristeno di HKBP. Mungkin 1, 2, 3 kali pertemuan cukup. Alidung 10.000 hado. Sagaru suami ni inat taon dang adong panugunuguon sian suami na itu inat tanay. Ulo dong ngasirik ko bereng ngamangina. Ruas namihan di siat taradong do songoni amat tay do Kristen ruas ni HKBP inat tay dibuan sian parogamo na asing. Alay dung leleng amat tay rakyat dari datu gereja dakya martangiang alay inat tay ringgas inat tay burju. Tapi suatu saat protes mainat tay. Mulu huboto songonon di Kristenon dang uluh yana masuk Kristen. Dang adong na mengajari ibana amat tanah pe di pasobu ibana geriada gabi burju inatai sana amat tai taringot tu nomor tangiang taringot tu nomor huria alai gagal imana perasaan ibana dang adong perubahan ningulu dapot tu nang penong gabi Kristen au buasa muncul songoni buasa masa songoni ala dang adong partod dina labok nakingani na menugu-nugu di dia do amanginang di tonga-tonga ni huriat ta HKBP di tikkesari hari do masa panugu-nuguon songonon tu sasahalak na mau nanaing bergabung tu ruas ni huria nanaing bergabung tu parsauran manang di dia do amanginang ise do na bertanggung jawab na ginoaran na naung taruli di toddi i pature-turehon halak naik konsi patureoni molo tongon masuk di tonga-tonga ni sada parsauran saling melempar tanggung jawab ma ruas madok urusan di parhalado doi parhalado madok urusan di pangulan agok tikki doi pangulan aku tiki madaung sudedu hita bertanggung jawab tu si saling lempar batu sembunyi tangan alai target na ni sorahon ni hatani dewata siapa yang bertanggung jawab naung taruli di toddi ibana do pature-turehoni alani sudi baik padita pangulan aku tiki na asing situa nang ruas ni huria manangise pe hita amanginang naung taruli hita di toddi porbadia hita do manugu-nugu hita do pature-turehon akka naikon si pature-tureotai di bagasan ngolutta idolana di dok marsirupa mahamu mamorsanakan aduk doki ini bukan hanya persoalan beban hidup ima taringot tu akka masalah-masalah di kehidupan masalah ekonomi masalah kesehatan alai doho tarlumubi doho nang akka dosa na madodoni ngoluna sasahala itu adalah beban marsirupa mahita sabui di patiur jala asabui di pature akka hahurangani omana perjola manginang asadang be main asal tunjuk hita jaladang be asal mersilep pertanggung jawab hita tapi yang namanya gereja kita ada orang-orang yang sudah dipenuhi dengan roh Tuhan yang mampu memimpin orang-orang yang melakukan kesalahan tadi
asa tu dalan nasi tong dohot tu dalan hati goran. Napa dua hona manginang dongat saha persiawan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ini juga dosa yang sering masuk ke dalam kehidupan gereja. Ada orang yang merasa punya hikmat ngapiga hupaingot akal rumah tangga na merselisi amat dodabah gabi menak domo se dinatukkan. Ada kebanggaan lain yang mengatakan ngapiga akan aposo remaja hutu-hutuku wajar-ajari caku-caku do masa depanna. Nah, ini kebanggaan yang biasanya dipupuk di tengah-tengah gereja. Ngapiga huhubasi gereja berkembang pesak do bah. Sianna tiara pihat do gereja sianna berkonflikian huhubasi pitor jago do. Ini kebanggaan najut amanginang muncul di tengah-tengah ni Uria. Alanido molo berhasil pemanogu-nogu, berhasil memimpin akan merdosa asa mulak tu dalam nasitong, molo berhasil pe manogu-nogu akan aposo gabenenggan akan masa depanna. Justru ini menjadikan seseorang sombong secara rohani, dipabur nang halak dirina, didok diturbukon kasih tonga si pauto doi. Alapatanna manginang juk do nama sanang di tonga-tonga ni para saurata, semua orang haus pujian. Sudai halak naing di parsangapi, sudai halak naing dipuji, sudai halak naing dapat penghargaan, sudai halak merlubah-lubah asa dihargai, asa dihormati. Itu alana mulu gabe taula ulautta dengan tujuan supaya kita dihormati, dengan tujuan supaya kita dihargai, dengan tujuan supaya kita dipuji, dengan tujuan supaya nama kita semakin disanjung. Nama dabu behita tu sikap nani dok ni dia tului si pauto diri doi. Kenapa? Karena ada hal yang lebih penting dan lebih utama dari mendapat penghargaan, dari mendapat pujian, dan dari mendapat nilai yang baik di mata orang. Alaniaha amangina molo gabe tapak sahodo diri tekun dipuji halak kita marhitia kasih bahenot tai. Gudang dohita yang tidak bahagia melayani, gudang dohita na tidak bahagia menjalani persekutuan di tonga-tonga ni bagas coro. Alaniaha na perjulo sekarang orang akan memuji kita berdasarkan suka atau tidak suka. Kalau dia suka kepada kita, yang jelek pun kita lakukan, dia akan puji kita, mantak doho. Tapi kalau dia tidak suka dengan kita, nadinggap peta bahin, dohonun nado kurang do nabi naimi. Alanido kalau kita mengharapkan pujian dari manusia, maka kita tidak akan bahagia melayani, maka kita tidak akan merasa bahagia dalam persekutuan ini. Ay sohya dipuji nanggo pala sauti perkurat tahun 60 maret dehita. Inna. Ay sohya dipuji hita tarengok tu akka partisipasi natapa pungu-pungu itu huria nang pala sapa gudang-gudangku tapa leon. Ada kia dapat apresiasi puji kita. Apapun namanya amanginang dibagas joroon, molo mengharapkan pujian, mengharapkan penghargaan dohita, itu akan membuat kita tidak semangat melayani. Idolana didok bunga mawar tang pola berpengaruh keharuman nai la songgok pelano na baru siak kotorat tu si tang berubah semerbak uang ini bunga mawari songoni do na porsea manang na dipuji halak pehita dan gabe lam tabba ulitta molo gabe diicaki halak pehita dan gabe lom moru hauliotta. Hidup bahan nani dok di ayat opati ganup manakasi ulaunna. Itulah kepuasan tertinggi dari seseorang yang melayani. Apa itu? Ketika dia memeriksa dirinya bahwa yang ia lakukan adalah sudah sesuai dengan kehendak Tuhan. Apapun yang kamu perbuat, perbuatlah itu seperti untuk Tuhan, bukan kepada manusia. Jadi mau ngata dok tu debata dok. Nah pasti dibereng debata ia serohakku mangulahoni, dibereng debata ia serohakku pasahaton nahu pasahati, dibereng debata bulus rohakku patulus son akka program di tonga-tonga ni huriai sae mai.
Marsangak madebata, ngapuas bebatikku, puas secara partordionau, ala buihu ulahun ulauni, sian nasa gugukku. Persoalan apakah orang semua senang, apakah orang memuji, apakah orang justru mengejek, menjatuhkan kita dengan apa yang kita lakukan, dang boy terkontrol hita pamangan nihalak, lahomak katahonak kahatan, tapi kita bisa menutup telinga kita terhadap ucapan-ucapan orang-orang yang mungkin tidak suka. Kalau tidak suka pun boy dota kontrol dirita, dan gabe moru harga dirita molo dicakina taulah, jaladang gabe tabba gajang ni setabi pinggolta molo dipuji halak kita. Kita tidak mabuk pujian dan kita tidak menjadi resah ketika tidak dipuji. Ido manginang tatakasi ma ulaut tabi molo taulahun ulaut tai tu debatasian nasa parsitutuon. Itu adalah kepuasan yang paling hakiki. Ale yang gue mengharapkan aka penghargaan itu, ya kalau orang menghargai, kalau orang mengapresiasi apa yang kita lakukan, puji Tuhan. Tong matu debata mulak puji-pujian. Tapi kita sudah cukup puas kalau kita melakukan sesuatu untuk Tuhan. Marhiti akka pakobasiyotai. Nah patuluhon na manginang dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Diajar hodo di huria nang namasa iai disabur halak ido gotilonna. Moluaka perjamita gudang do mamakyo. Laho madok molo nunga di jalohamu pasu-pasu sian pamaritaon ni hatani debata sari hok kamu maka perjamita. Molo nunga di hilalhamu pasu-pasu ni debata marhiti pakkubosion ni huria pasahat hamu tu huria ragam niaka hamuletio munah gudang do nama makke hataon untuk holan membuat rohani ruas ni huria. Tapi sasitong na manginang hal-hal na sederhana do. Contohnya, kalau kita di rumah tangga masing-masing sebagai orang tua bukan hanya menafkahi anak-anaknya dalam kebutuhan fisiknya. Alai dohok dona tua-tua mengajari anak konna asa marhapursiaon, asa ditadda hatan di debata, asa diboto martangiang. Sasitong nga nata suan itu yang anak kotai, sugut haduan hasea may anak kotai. Dang tarihu-ihu tudungan na, dengan masa depan na. Jala madok moliati ma anak kota itu hita, moliati bapak oma. Ala dipatad dahok ko hatani debata, diajari ko kami martangiang, bui kami makilala pasu-pasun debata, sahat tunuhay. Bukankah itu sebuah lasni roha na dituai? Bukankah itu sebuah sukacita na ginotil nina tua-tua? Ketika dulu dia bersusah payah mendisiplinkan anaknya berdoa, mendisiplinkan anaknya mengenal firman Tuhan, dan las rohani na tua-tuai molo ridok anak nai moliate bapak oma. Ala diajari ho kami tu sikola minggu na juluani. Diajari ho kami martangiang, diajari ho kami manadda hatani debata. Kuhilala kami no yang belga pasu-pasu debata ujalo kami. Manang akan nataulay manginang di tonga-tonga ning ulut ta si ganupari. Molo taula na dinggan, nian seulo dorona so dinggan na hurang dinggan. Alay tabay macontoh na molo jongjok kita di sada duluk-duluk, tangadong bangunan manangah si sada duluk-duluk di tobak langa-langa, berteriak mahita sa guguna. Hoy, nita kan? Aha mo sita bigi pantulan suara, hoy ninna. Ruama ho, molo nita. Ruama ho, ninna dulu situ hita. Ale molo tado, baga maho. Baga maho. Ahanan yang dohonot tadi siang mangina. Alam, lingkungan akan membalaskan kepada kita. Kalau yang baik yang kita tanam, maka alam dan lingkungan akan memberikan yang baik kepada kita. Molo narua do tasuan, narua do tong tapuotta. Idu alana diajak do hita, songon akka ruas ni huria, asa totong hita, maka porsiai ia idi sabur halak, ido gotilonna. Alani do manginang dongan saha porsiaon nang di tonga-tonga niya kapakobasiot tapi di tonga-tonga ni huria. Tang palaluja akka nabalayani, menanti-nanti pujian songon na mulak musetu ayat tuna ayat 3 do ayat 5. Tapi ketika kita sudah melayani dengan sungguh-sungguh, alam, lingkungan
dan orang-orang yang berhikmat akan melihat situa namiun na burjudon, padita namiun na burjudon, parhalo do namiun na burjudon, dinggad do na sida makkoba si hami. Pasti do makilala aka namar bisuk aka namar na maboto sudi pakkobasyon na dinggani jala pakkobasyon di huria pe ketika semua dilayani dengan baik dan benar pasti do ruas ni huria pe sudi do laho marsitupahan mabay na dinggan. Jadi ahasi bayanon na dinggan songod dia manaburhon na dinggani ido si pikir honon ni akahitan na sahurion. Bagaimana menabur sesuatu yang baik itu yang harus kita perbincangkan. Unang pola ta pikir buhado bahenot ta sa tagotil na dinggan nate, buhado bahenot ta sa panin hita sa gudang dapot ta. Perbanyaklah memikirkan ahado bahenon siswanon na dinggan di tonga-tonga ni hurion. Asa bui gudang sugut haduan gotilon. Di tonga-tonga ni keluarga pe akay anak ko pesongoni mamanginang. Ahado siswano ko to anak kokon. Asa tapok ko sugut haduan na dinggan sian ngoluna. Supaya nanti kita tidak menyesal, supaya nanti kita kelak tidak manolosoli di akka natajalo sian akka yang nakotai. Na parpu dia manginang dong sahapur siaon di ayat sia do ayat 10 diajar do hita laho mabahen na dinggan. Kasi tonga di sudi agama do adong tugu-tugu laho mangulahon na dinggan. Alai di hita adong sada si garis bawah hot tataringo tumbangulahon na dinggan. Bican sari-hari dobe. Adong do halak madok hadua mak jolo agak dinggan paranguluk kuasa hubain na dinggan. Hadua mak jolo agak belga-belga ya na kokon nasabui bamabain na dinggan. Hadua mak jolo tamat akka persikola bui may ba mangurupi otik-otik. Amanginang hado hita menyesal terlambat lah mabahin na dinggan tunataha holongi. Hacik do ya manginang hacit. Itu di edeni halak bataki didok sosanga dope di daiho nunga jumolo hoinang ninna kan mungkin ya nak koni merjaji pait teo makda seha gacang umurmu sajolo hasea asabuhi ubay na dinggan tuho habe dung dinggan nguluna tang sanga dope di lehog gaji pertama na pasonak kerohane maknai amarujum ngulu acik dia manginang sakit. Adong sahalak pedita pajupang doho sahalak ina di kantor pelen ina tahun adong kesulitan na mabayar rekening tagihan listrik na argahuin na rohana hepe ngadang cukup hepe nga diputus di mangili-ili may na tahun tolong majo ucicil pe panguluhamu majo ninna dang ulo perpelen atong ala nunga kewajiban ni na bersangkutan ni dibagi-bagi pad di todo masa pemangili inatay macarekot arus di jabunami listrik jabunami kaya nakok ko sabuy dengan marsiajar do la nakanasing dibagi pad di todo alay ngatu buruhana urupak ko don inaton alay julo say majurusak kon na rohana iurus maurusan na ida anak madompek na iluluy may natay tang disibe isuk kutu pegawai sudah keluar pak nina lawi mana tu luar ilului isuk kutu supir ni paditay ngay dia dina sado nakikubereng ina ilului itu saru tang jupang biinatay kesempatan berbuat baik yang sudah di depan mata gabi di sol-soli paditay dang bui ibana manuntasson ulauni karena terlalu mengulur-ulur waktu amanginang gudang doa ke penyesalan non muncul di bagasan rohani kita halak Kristen karena terlalu memperlambat karena terlalu mengulur-ulur waktu hape nu ngadidok Tuhani ini waktumu ini kesempatanmu anakku bantu urupi ngadi bege pinggolmu ngadi bereng si malolongmu adong situasi na membutuhkan pertolonganmu alai pete baju jolo saya urusakon bukan tidak tersedia materi bukan tidak tersedia apa yang bisa kita berikan sebagai pertolongan kepada orang yang membutuhkan itu alai taetong jolo saya maju urusakon kita sudah kehilangan momen kita kehilangan kesempatan menunjukkan yang terbaik dari diri kita jala gudang do hitana so merasa bersalah di si walaupun sebagian orang banyak merasa menyesal terlambat tahu apalah tokin nahian alani do manginang didok diturpukon bican sadi hari dope
selama masih ada kesempatan, berbuat baiklah. Taulah homa nadingkan. Tang adong pala si petiota, molo memang adong dijulutta, kita anggap kita mampu membantu, bantulah. Itu suara Tuhan. Melalui kejadian-kejadian itu Tuhan berbicara. Itu waktumu. It's your time to help other people. Tikim donoaeng mangrupi. Marhitek peristiwa. Unapala di sulik kiti. Julo omma jo, julo amma jo. Asa setiap hari yang mengenang asa tabere. Tadda ni naung dipalua Tuhani hita. Memang mangulahon na dinggando hita tu salut hala. Ditikki para sianon. Bican dilihod do be partikyan ni dihita. Atong songon akka halak Kristen jala songon akka na makirim di akka parsauran di bagas coro na duminggan hita pe totong ma di bagasan partikyan na tadupion taulahom ma na dinggan tu saluhut halak. Amin martang yang mahita. Dipuji rohanami ho Tuhan, dihatam na totong mangajari hami. Autsura dangadong hatami. Ra akan namasa na di portibiod do na manggohi roha dohot pikiran nami. Dangadong nampay ngutok kami. Gabi huetok kami ma akan nasalah na jut huida hami di duru di akahasomalan ganupari. Gabi matong ihutonon nami. Somal do Tuhan akan parsala na terdapuk merdusa gabe lam dipalea situ jang nagadap alai nungahu bigi hami hatam dang patupaon nami songoni kariada ikum manugunugu do hami anggiat mulak mo se Tuhan akan na mangulahon hasalani gabe mangulu di bagasan asini roham. Somal do hubigi hami Tuhan diduru ni bagas joromon akka namersigulut disangap gabe alani akan menggulut sangapi tubuh akka persalisian alai duku begi hami hatam di bagas jorom dang si ihut tonon nami pangalahon na sisongoni. Somal do Tuhan hubigi hami nang akka pangalaho di duru ni huriaon na so makaporsiay iai na sinuan ido gotilon marsugut gabirang pola haru di hari koton lahom mangulahon akan nadinggan di bonana alai gabe sanang mangahut akan nadinggan di ujungna alai duku begi hami hatam tang masa songo di dingulu na porsia iai disabur ido gotilon nami. Somal do hami Tuhan huida hami dia kana humaliak kami sesongon naswadong kesempatan berbuat baik sesongon naswadong dapok niaka na membutuhkan pertolongan ni kesempatan di nasida laho majalo akka asi-asi doh pangurupion alai duku begi hami hatam arga situ tudu Tuhan partikian na nilihommi asa radi hami mangurupi akka dongan nami na humaliang atau ngale Tuhan pasu-pasu mahatami jala moliate ma dihatam nang manungguli hami asa undang sarobak kami dohot portibion asa muba maroha dohot pikiran nami jala tarulahok kami hobbar tunedok ni hatam mangulahon lomo ni roham ditonga-tonga ni ngulu nami pasu-pasu ma huriamon ale Tuhan asa unang songon huria na somal na so olo laho patupahon akan nauli na dinggan hobbar tu lomo ni roham anggiat gabi huria na mangulu huria na totong haboran ni pasu-pasum ma huriam hakabipi Immanuelon. Ali Tuhan laus mangidu hami tua dupanmu urupi mahami diaka pikiran nami diaka gugu doh diaka narikot dinggulu nami marhiti akka ulaun nami nang sudi akka keluarga nami sudi akka yanako pinoper nami pe homa na mga ramoti nasida manugu-nugu nasida asa totong hami Tuhan marlas ni roha di bagasan asin ni roham mauliate ma di basaha roha nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasaha ma pilihat ta 7 pilihan 2A dohot 2B ima tukas diakoni huria songoni dohot tu haperluan hatopan pusat huhu mahita marede.
tatang yakom mapeliat tamartangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok na sauli basa na mauliutus. Upasahat hami mas hien na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, saya jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu perhasia kami pilihan non patibulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomu ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se samadu sanami songo panesanami, di dusa nidongan na mardusa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Selamat hari Minggu, mari kita saluna.